туган тел укытучыларының Бөтәрәсе оҫталык дәресе конкурсында еңеүсе педагогтарға Башҡортостан Мәғариф һәм фән министрлығы бүләктәре тапшырылды. Республика укытучылары йылды тағы ниндәй уңыштар менән оҙата. Мәғариф өлкәһендә йыл йомғаҡтары тураһында һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Республиканың Мәғариф һәм фән министрлығының милли мәғариф идаралығы етәксеһе Азат Батыршин. Һаумыһығыҙ. Азат Рафаилович, ғәҙәттә декабр аҙағында мәктәптәрҙә уҡыусылар өсөн яңы йыл байрамдары үткәрелә. Быйыл ниндәй күрһәтмәләр төшөрөлдө? Байрам булдымы мәктәптәрҙә? Мәктәптәрҙә байрам булды. Мында мәктәптәрҙә балалар да ҡотланылар, уҡытыусылар да ҡотланылар. Һәм әлбиттә беҙҙең коронавирус сикләүҙәре бар. Һәм мәктәптәргә тарала башланғыс кластарға, урта класс уҡыусыларына ла быйыл мәктәптәрҙә яңы йыл булды. Яғни быйыл балаларҙың яңы йыл кәйефен урламаныҡ, тулыһынса байрам үткәрҙеләр. Һәм тағы ла шуны әйтергә кәрәк, йылдың ҡатмарлығына булыуына ҡарамаҫтан, тулыһынса дистант уҡыуға күскән мәктәптәр булманы. Шулай бит айырым кластар булды, мәктәптәр күсмәне. Һәм бына был үҙе сиратында ниндәй эштең һөҙөмтәһе булып тора? Беренсенән, беҙҙең дөрөҫөн әйтеп киткәндә 2 йыл тәжрибәбеҙ бар. Был форматта эшләргә, ул төрлө платформаларда дәрес үткәрергә һәм әйтеп киттегеҙ, ҡайһы бер мәктәптәр ябылдылар беҙҙең ИК аҙнаға, өс аҙнаға булды. Ундай мәктәптәр булды. Әле генә беҙҙең 1-2 мәктәп ябылып алды, 2 аҙнаға балаларҙы ҡайтарып, интернатта уҡыған балаларҙы 2 аҙнанан йыйып алдык һәм уҡыуҙы беҙ дауам иттек. Шуға күрә ниндәй тәжрибә тигәнгә, әлбиттә беҙ беренсенән төрлө платформаларда уҡыу методикаларын ошо 2 йыл эсендә үҙебеҙгә булдырдык һәм уйлайым һөҙөмтәһе шул тип. Уҡытыусылар өйрәнделәр, балалар өйрәнделәр һәм быйылғы тәжрибәнең һөҙөмтәһе ундай күп период булманы. Беҙҙә булғанда 2 аҙнанан күп булманы ундай. Барлыҡ сикләүҙәр 2 аҙна менән генә сикләнде. Беҙҙең беренсе йыл тиҫләге сикләүҙәр 1 семестр, 2-3 ай, 4 ай булып киткәйне. Ундай хәл быйыл булманы. Мәктәптәрҙә шул уҡ термометрия, балаларҙы ҡарайбыҙ, кергән ерҙә температураларын тикшерәбеҙ һәм ауырған балаларҙы ҡайтарабыҙ, медиктар менән эшләйбеҙ, ата-әсәләр менән эшләйбеҙ. Шуның бер ҙур һөҙөмтәһе булды. Тимәк, ошо хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәү һәм ғөмүмән уҡытыусыларҙың да вакцина эшләтеү, прививка эшләтеүҙәре үҙ һөҙөмтәһен бирҙе дип әйтергә кәрәктер, шулай. Бына эш һөҙөмтәләрен барлағанда, уңыштарҙы ла барлайыҡ. Тәү сиратта мин Мәскәүҙә беҙҙең Башҡортостан педагогтарының уңыштары тураһында һүҙҙе башламаҡ итәм. Ул булғайны оҫталыҡ дәрестәре конкурсы һәм ниндәй һөҙөмтәләргә өлгәштек? Оҫталыҡ дәрестәре конкурсына килгәндә, беҙҙең быйылғы тәжрибәне беренсе тип әйтмәйбеҙ. Сөнки 2007 йылдан был конкурс алып барыла. Беҙҙең ғөмүмән алғанда 15 уҡытыусы 2007 йылдан ҡатнашты һәм призлы урындарға лайыҡ булдылар. Быйыл инде беҙҙең шатлыҡтың сиге булманы, сөнки 4 уҡытыусының 4-һе лә призлы урындар яулап ҡайттылар. Һәм беҙҙең Мәғариф министрлығы исеменән Айбулат Вәкил улы уҡытыусыларҙы ошо аҙнала беҙ ҡотланыҡ, уларға иҫтәлекле бүләктәр тапшырҙыҡ. Әйткәндәй, кемдәр ул геройҙар, уларҙың исемдәрендә? Килгәндә беҙҙең Өфө ҡалаһынан Фәтхетдинова Фәнилә Әсҡәт ҡыҙы, ул беҙҙең беренсе урында яуланы. Был беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы. Икенсе уҡытыусыбыҙ Әйүпова Венера Биктимер ҡыҙы, был шулай уҡ әҙәбиәт уҡытыусыһы, беренсе урын яуланы. Һәм 3-нсе урын Сәфетдинова Таңсулпан Рәмил ҡыҙы, шулай уҡ башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы, 2-нсе урында яуланы. Ул йыл уҡытыусыһы булды быйыл, шулай Башҡортостанда. Һәм беҙҙең Кабанина Наталья Сергеевна Дәүләкән ҡалаһынан рус теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы, беҙҙең 3-нсе урында яуланы. Ғөмүмән призлы урындар ғына бары тик, шулай бит? Ғөмүмән бында туған телдәр тигән конкурсы булды. Бында беҙҙең республиканан башҡорт теле һәм рус теле буйынса беҙҙең конкурсанттар ҡатнашты. Һәм беҙҙең Рәсәй Федерацияһының масштабында Мәскәү ҡалаһында 40 кеше ҡатнашты. Шул 40 кешенән беҙҙең 4 конкурсант призлы урын алып ҡайтты. Ҙур һөҙөмтә дип әйтәйек. Ҙур һөҙөмтә. Ғорурланырға урын бар, ысынлап та. Был тимәк беҙҙә республикала ошондай милли мәғариф, ғөмүмән туған телдәрҙе уҡытыу ошондай юғары кимәлгә ҡуйылған тигәнде аңлата. Беренсенән дөрөҫ әйтәһегеҙ, бындай беҙҙең саралар үткәнгә, бындай уҡытыусылар булғанда, программаларда әйткәндә, йәлеп иткәнгә
Беҙҙең ошондай һөҙөмтә тип уйлайым, сөнки беҙҙең Мәскәү ҡалаһында бер айда беҙ һеҙҙең студияла булғайным, һөйләшкәйнек, тел форумында үҙебеҙҙең тәжрибәбеҙҙе үткәрҙек һәм һөҙөмтәһе итеп беҙҙең 4 уҡытыусы Мәскәүгә барып призлорын алып ҡайтты. Мында үҙҙәренең яңы методикаларын уҡытыусылар тәжрибәһен бүлделәр һәм бөтә региондарға, ғөмүмән жюри ағзаларына уларҙың эше оҡшаны. Беҙ уҡытыусылар менән һөйләшәбеҙ, көлөшә. 4 конкурсан үҙегеҙҙең арағыҙҙа конкуренция булдымы тип һорайҙар. Ул һәйбәт конкуренция, бер-береһенә ярҙам итеп, үҙебеҙҙең националь костюмдарҙа барып, рус теле уҡытыусыһы, башҡорт теле уҡытыусыһы, беҙҙең элемтәле фотолар да бар, һеҙгә ебәребеҙ. Әлбиттә, был бик матур күренеш булды беҙҙең уҡытыусыларҙың ошондай ҙур еңеү яулауы һәм ул ысынлап та ошондай милли мәғарифтең бына айырым идаралыҡ менән эшләүе лә һөҙөмтәһе барҙыр. Әйтергә кәрәк, ошо милли мәғариф идаралығының эшмәкәрлегенә тағы ла йәнләндереү инеп китте. Ул да булһа балалар баҡсаларында туған телдәрҙе өйрәнеү буйынса. Республика башлығы менән осрашыуҙа тәрбиәселәр үҙҙәре һорау күтәргәйне. Бына был эш бөгөнгә ни тиклем йәнләндерелде? Беҙҙең 42 муниципалитетта башҡорт теле уҡыу барылған. Ғөмүмән балаларҙың цифраға килгәндә беҙҙең 778 төркөм башҡорт телендә уҡытыла. Инде беҙҙең ата-әсәләр форумына килгәндә, беҙҙең ҡоролтай тарафынан үткәрелгән, унда ата-әсәләр һорау бирҙеләр, ошондай мәктәптәрҙә һеҙ әсбаптар күрһәтәһегеҙ. Беҙҙең балалар өсөн, балалар баҡсалары өсөн ниндәй яңы әсбаптар һәм яңы методика бар тигән һорауға беҙгә яуап бирергә тейеш. Ошо 2022 йылда улар бар, уларҙың һаны күп, ләкин әлегә беҙ төрлө райондарға уҡытыусыларға апарып еткергән маҡсат беҙҙең бар. Һәм шул балалар баҡсаһында уҡытыусыларҙы йыйып, ошо яңы методикаларҙы урынына еткерергә һәм ошо методикаларҙы эшләргә. Балаларға ҡыҙыҡ булһын һәм икенсе маҡсат беҙҙең башҡорт теле генә түгел, ул ғөмүмән туған телдәр тигән рус теле, татар теле, башҡорт теле, мари, удмурт, Ғөмүмән Башҡортостанда тиктән шул туған телдәр өйрәнелә. Шул телдәрҙе беҙ башланғыс балаларҙан садиктан алып килеп, мәктәпкә еткергә тейешбеҙ. Әлбиттә, бына һеҙ әсбаптар тинегеҙ, бына китаптар, дәреслектәр буйынса ла моғайын һорауҙар күптер. Ата-әсәләрҙең генә түгел, уҡытыусыларҙың да шулай бит. Әйтеп үтәм, балалар баҡсаһынан ошо уҡыу мәктәпкә килгәндә программаны алып китер өсөн, әлбиттә. Беҙҙең ата-әсәләрҙең һорауҙарын тыңланыҡ, ғөмүмән 2 йыл тәжрибәһендә һорауҙар күп булды. Һәм ата-әсәләр менән ошо беҙҙең бәйләнеш ваҡытында ата-әсәләр менән һөйләшеп, ниндәй һорауҙары бар һәм балаларға ҡыҙыҡ булырға тейеш. Өйгә эшләгән саҡта беҙгә ҡыйын булмаһын, программа беҙгә аңлашылыусы булһын. Шуға күрә лә башлап китһәк, ошо балалар баҡсаһынан мәктәпкә күскән этапты ҡалдырмаһаҡ, беҙҙең балаларға уҡыу кимәлен еңелерәк булыр тип уйлайым. Йәғни этаптар араһында ниндәйҙер күсәгилешлек булырға тейеш? Беренсе һорау булды, мәҫәлән, ата-әсәләр икенсе регионда йәшәйҙәр. Улар беҙгә күсеп киләләр һәм бында беҙҙең башҡорт теле, туған телен уҡыйҙар. Улар башҡорт телен һайлап алһалар, ата-әсәләр ғаизалары буйынса башҡорт теле балаға ҡыйыныраҡ булды. Шул 5-6 класҡа килгән балаға еңелерәк булһын өсөн уҡытыу программаларын, методикаларын шул ҡараштыҡ һәм ошо һорауҙар буйынса беҙҙең һөйләшеү булды. Әйткәндәй, бына күрше төбәктәр менән эшмәкәрлек шулай уҡ йәнләндерелгәйне, сөнки күп кенә күрше төбәктәрҙә мәғариф һәм мәҙәниәт көндәре үтте. Бына уның һөҙөмтәләренең береһе ул йәкшәмбе мәктәптәре, шулай бит. Нисегерәк эшләйһегеҙ әлеге ваҡытта? Тағы ҡайҙа асыла? Йәкшәмбе мәктәптәре буйынса беҙ әле генә конкурсҡа йомғаҡ яһаныҡ. Теге аҙнаның аҙағында беҙҙең 14 мәктәп үҙҙәренең эштәрен беҙгә күрһәттеләр һәм конкурстаттарға, ошо мәктәптәргә, ул мәктәптәр беҙҙең бәләкәй. Йәкшәмбе мәктәбе тигән үҙе үк әйтеп тора исемен, шулай бит. Мәктәптәр бәләкәй һәм беҙ уларға приздар бүләк иттек балаларға уҡырға һәм конкурстың беҙҙең тағы икенсе этабын икенсе йылға үткәрергә тип беҙгә директорҙар, мәктәп директорҙары шундай тәҡдим менән сығыш яһанылар. Әйткәндә, бына йәкшәмбе мәктәптәренең дауамы ул инде башҡорт кластары булдырыу. Ундай һорау күтәрелгәне булдымы күрше төбәктәрҙән? Быны тәжрибә беҙҙең региондарҙа юҡ тиһәң дә була. 1-2 ундай 14 булһын, ундай юҡ тәжрибә. Башҡорт теле буйынса, мәҫәлән, региондарҙа беҙгә ошондай
сыгалар икән не менән тәкъдим менән бит әлбәттә булган тиклем эшләйбез. Тырышабыз. Бына киләһе 2022 ел ул һөнәри белем бирү тармагын яңарту, лаеклы эш шартлары һәм хезмәт династиялары елы дип игълан ителде. Һөнәри белем бирү дигәндән мәгариф өлкәһенә үзегезгә нинди бурычлар куягыз килә елга? Безнең бында 2022 елга әлбәттә безнең Россия Федерациясында конкурс бара, World Skills конкурсы. Бында күбрәк балларды әлеп итәргә, ошо конкурсның безнең быел бездә этабы үтәүле күренекле һәм шундай безнең матди база төзелүе балаларга бөтен республиканы ялып итәргә һәм өйрәтергә, укытучылар да йөрергә шартлар тудырылган. Шуга шул юнәлештә эште башкарырга һәм әлбәттә безнең колледжларның матди ягынан матди базаны яңартырга ошо юнәлештә ике төп юнәлештә эшләргә һәм укытучыларга әлбәттә бында ла методикалар яңартырга, колледжларда укытучыларга, коллегаларга бергә ярдәм итәргә. Ягъни киләһе елга яңа зур бурычлар белән инәбез 2022 елга һәм 2022 елның нисәнче гыйнварында балаларга укырга барырга мәктәпкә? Балаларга укырга безнең әлегә әйтә алмыйм төп датаһын, әлбәттә безнең балалар 16 гыйнвар укырга сыгыр дип уйлыйбыз. Әлбәттә безнең был эпидемия ситуациясыннан тора, ниндирәк ситуация безнең килеп туа һәм безнең Башкортстан башлыгы указы буенча без укырга. Яңлыктарда күзәтеп барырга дип әйтергә кирәк, шулай бит. Һәм тамашачыларга яңа ел алдыннан нинди теләктәр иткәнегез ата-әниләргә һәм укучыларга? Ата-әниләргә һәм укучыларга, үземнең коллегаларга, мәктәп директорларына исәнлек, һаулык һәм үзебезнең куйган максаттарга 22 елда бергәләп ата-әниләр менән, укытучылар менән, мәгариф министрлыгы менән, безнең менән бергә ошо максаттарга җитәргә. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен, һеҙҙе лә етеп килгән яңы ел байрамынан ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, республиканың мәгариф һәм фән министрлығының милли мәгариф идаралыгы етәксеһе Азат Батыршин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Яңы ел менән.